Nos t'ei, nos t'ei, rumannan. Esta un privilegio nos tin atrobe e siman aki ku nos por studia e lès huntu, ruman. Probechá, laga nos probechá di e privilegio ku Dios ta duna nos, pasobra ta yega momentonan ku nos no por hasi e kosnan aki mas. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solucion TV, i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta kla prepará pa nos bai drenta e lès nobo di e siman aki, un lès ku nos ta bai wak kiko e tin prepará pa nos, ruman. Mi no sa unda bo ta. Mi no sa riba kiko bo ta, si bo ta riba WhatsApp of Facebook of bo ta riba YouTube, pero nos máximo deseo ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosonan ta, rumannan. Nos ta bai drenta les awor. Nos ta bai drenta les, anto nos ta pidi e Spiritu Santu pa bai ku nos, kompañá nos, kita tur e storbonan ku por tin den nos mente awor i hasi nos sabí i riku den su kosnan. Pa na final di e lès nos por sali eifo i kompartí e lèsnan ku tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta hasiel pasobra ta su mandato, nos ta kumpli kuné. Nos ta pidi tambe Tata laga pa tur lokual ku ta bai sali awor ki for di e studionan aki ta bin direktamente for di bo trono i no laga nos hasi nada ku abo lo no hasi, Tata. Danki ku bo por usa nos komo e medio riba kara di tera aki pa trese e mensahe na tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta gradisí bo esnan aki, tur e kosnan aki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, amèn. Aleluya! Awor sí nos ta bai p'e. Nos ta kompletamente kla pa nos bai drenta e lès nobo di e siman aki. E título di e siman aki di e lès nobo ta bisa, Pakiko Testifiká? Lesa pa e studio di siman aki, e lès ta manda nos, Santiago sinku, diesnuebe i binti, Lukas diesinku, seis i Sonfania 37, diesshete, tres, diesshete i Juan shete, 37 i 38, i Promé Timoteonan dos, tres, tambe kuater i dos, i Korintionan sinku, dieskuater i diesinku. Esei ta e. Títulonan, Esei ta e versíkulonan ku nos tin ku bai duik den dje e siman akí pa nos haña un bon bista di kiko e lès ta bai bisa nos. I na komienso di kada lès, e promé lès di e siman, nos ta haña un tèks di memoria i e tèks di memoria di e siman akí a wòrdu saká for di Promé Timoteonan dos, tres i kuater, i e ta bisa asina aki, Orashon asina ta bon i aseptabel den bista di Dios nos Salbador, ku ke pa tur hende haña salbashon i yega na e konosementu di e bèrdat. Esei ta e tèks ku nos tin ku bai memorisá, ruman, i laga e bira parti di nos bida. E ta sigui bisa. Dios su gran deseo ta pa tur hende tur kaminda respondé na su amor, aseptá su grasia, keda transformá dor di su spiritu i wòrdu salbá den su Reino. E no tin deseo mas grandi ku nos salbashon. Su amor ta sin obligashon, su miserikòrdia ta sin midí, su kompashon ta sin fin. Su pordon ta inkapabel, su poder ta infinito. Kontrali na e diosnan pagano ku tabata ta demandá sakrifisio, nos Dios a hasi e sakrifisio supremo. No importá kuantu deseo nos tin pa wòrdu salbá, Dios ta anhelá pa salba nos mas ainda, pasobra esaki ta bon i aseptabel Den bista di Dios nos Salbador, ku ta deseá pa tur hende salba i bini na konosementu di e bèrdat. Nos a kaba mir'é awor ate den Promé Timoteonan dos, tres i kuater. Anhelo di su kurason ta pa abo i ami su salbashon. Tur loke tin aber ku testifiká ta tokante di Hesus, ta tokante kiko el a hasi pa salba nos I tokante kon e a kambia nos bida ta tokante e bèrdatnan maravioso di su Palabra ku ta bisa nos ken e ta i e beyesa di su karakter. Pakiko testifiká? Ora nos komprondé ken e ta. i a eksperensiá e maravia di su grasia i e poder di su amor, nos no por keda ketu. Pakiko testifiká? Miéntras nos ta partisipá kuné, nos ta drenta den su goso di mira hendenan salbá dor di su grasia i transformá dor di su amor. Esei ta e motibu ku nos tin ku testifiká, rumannan. Esei ta e parti di e lès di awe. El a duna nos un direkshon, nos a haña e fundeshi poné pa nos por sigui studia e siman aki. Ya a kaba nos sa ongeveer kua direkshon e lès ta bai. Awor nos a komprendé e direkshon dje lès, nos tin ku sali afó, pone Mateo 28, 19 den práktika, bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios, nos ta kumpli ku su mandato. I ami a kaba kumpli ku mi parti den Echonan 20, 26. Ami, Edmond Boise Isidora, ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. O mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana ta un otro dia ku otro les ku ta pertenesé n'e dia di mañan. Saká for di e buki aki, Sera Amistat pa Dios. E goso di kompartí den Dios su mishon. Fe di dje nos ta bai lesa mañan. I e título di mañan ta Proveé oportunidat pa salbashon, ruman. Mañana nos ta wak e oportunidat ku nos ta haña di ku Dios ta proveé pa nos wòrdu salbá. Keda di chun, ruman, so kos ta bira hòt. I no a keda mi nada mas i nada ménos, ruman, di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.